Maikai pumba nongna kanna churi lambi lamjauda kana amata chatnadre adubu thauna phabi leisabi mahakti kaithel kumlaki lambi da kana su chatnadaba asina masada khautak charaduna lambi adu chatna machinda tapna asumna soli kaigino nong khara chubaga kana su chatnadribasibu lambi sina kiba ma yaureda leisabi ai khak chatbasidi imadubu karam tawromdoino yum maduda miro leitabase tasengna waida asi haizaduna prap yumlomda khongthang adu khara khaje yanglap thangduna laklambi thambal mama masangam dabana mamagi mahut sinduna mahakna kaithel da chatlibani ikaiba pumma na thaiduna lairabana henkiduna imungda mamana taduna leiriba adomda changlaktuna mamagi hipliba adugi nakal oira phamthaduna mamada nungaitana yengduna tapna haije ima khara phabirabra hakchangdubu khara nungairabraba ngasidi nongchubani na kaithelsu mi kaya lakte sel yamna phangaktre waraga toi machagi wahaida mama sana adu momon minok tamduna yamna ngamdana khumjaraklami haifam khangde da imasi khara pharabra haibabune ningsa sor honbase inung nungaite siga tawrabra khangde da mamagi pukning wakhal sonthaba manba wahai adu tabada nungai zadraduna tapna haizarai kaigi imana pukning sonthana wahairibanu tawhaidise ima adugi mathakta ima icha khakta leiribani imana khanghodana nacha aibu thadukduna chatkiba thoklabadi nacha aidi kari oi hongni ha aduna ima matung nacha aigi pukning sonthagadaba wahido haibigan nacha yam nungaiteba machagi mitludagi ihaurakliba pirang adubu ubada nungaitraduna machabu thembi thida angaubi sidi adugi bukappa hongnabro imana ne hakjanga sungamdana phamung thaksida yahip tanduna leirakpa asida sum hairibani ima ichabu thadokduna kaidawnungda chatluye imagidine icha khaktani imagi thamoi nungda naitom satpi singe leirang leinungsi leirang thambal ne thambal magul chawbini ichadi hairakliba mamagi wada thambal benjaba haibadu oirami amadi asumna kuina leithabadi yadabana numidangi chak insang adu thongnanaba tawrurage haiduna wakhalda khalaklami tanjaduda mamana muk asumna wahang oina makha taraklami kaithel chatubagi sel kaya phanglaklaba kamdawi kaithel chatpado mibu adum tinbro ahongba haibadu leibra karigumba nangna ikai hairasu to chatlunuko adubu thambal imadi kaithel chatni punsigi awanungai pumna aigidi kaithel macha aduda loina leiribani nangna chawba sare phaba asi phawbu kaithel adudagi kaithel lairembi imabusu thamoida chetna khurum mikup amata na thaiba yadi koibema thambal tapna hoi ima aisu pumna makhangi imana kayagi matik wana honarakpa haibadu aduga kaigi kaidoinu kaithel thoga aidi kaide ima ikai pham su thokti kaithel haibasidi miyamgini sel tanpham awanungai kayagi tungna pham aduga ima ngasidi nong tabanara khangde kaithel do mi itak tai sel so yamna phangde aima ima aidi ikawbu kawtori ima bok sakhina ne ima bo hangakpani hayeng lakya haina su haire tamjarakliba machagi wahaida penjaba phawi ka hena nushiribadi sakhina hayeng yum asida anaba hangba lakya haina hairakpa asidani kanada kari amatanga si phawba laludraba sanani maraksida ngasi phawba hingbada magi punsida mateng kaya ama tawbibasu sakhini aduna mahakna sakhibu yamna nungsijabani karigumba ama leite haibada sakhigi imungda changsenduna adu piyu adu leite machin manaw amagumna hangba ngamjaribani aduna momon tawna khumi tanikpa khonjelda ise nungsida ichedo aina na aduna leibasida mahaksu nungaira maroido punsigi thengkhang kayada aigi matehengda tawduna lakpani aina tha khara ngamdraduna kaithel thoktabada mahak soidana nungairamaro mamagi taniklaba khonjelda mama adu soidana kablakpa tare khanduna mama bu kaptanaba asumna themjinbi adugibu kaigi hena khalino ima yenglake na hairidana ima so asumna kuina naba yaba nate naba pharaduini ka hena khanjinbiranu ngai hakpa thabiramo na chacha isingam to hona jarukige ase hairamduna thambal nong yuraba lairaba imungi chaksang aduda changaktuna mai haugatuna chak mai thagali
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧꯁꯨ ꯎꯍꯧꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯛ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕꯁꯦ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯏꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯄꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏ? ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯟꯊꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯗꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯤ? ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ, ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅꯤ, ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯟꯊꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯡꯒ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ, ꯆꯥꯎ, ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎ, ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯆꯥꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯕꯅ ꯂꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗු ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯈꯔ ꯊꯦꯛꯄ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯥꯕꯥ, ꯅꯣꯡꯒ ꯇꯥꯕꯒ ꯄꯥꯠꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕ ꯉꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯏꯉꯥ ꯏꯉꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯁꯨꯛꯂꯧ ꯂꯧꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯍꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯉꯥ ꯌꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯎꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯐꯥꯔꯣꯏ, ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯆꯥꯒꯤꯅꯤ, ꯅꯅꯤꯡꯇꯧ, ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯣꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤ? ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯆꯥ ꯅꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯐꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯨꯖꯁꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯄꯥꯅꯣꯅꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ? ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯆꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥ, ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠ, ꯂꯩꯖꯁꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ,
mayeng tarakpa taban angang amagi magun mataw ado yum madugi makha yamna poli haibaduni madu khangdra mali karam thokadoribano ne tawrisiba ngaihaki matungda chak ising adu chaba loirabagi matungda hiyarel tumnunaba haiduna bibaka da changlaklami aduga phamung thakta hipthaduna nongmata khalludaba wakhal ama ngasidi yamna thajadana khalli ipa ima leiringai sel lanthum mayeng tadringai ai nupi thi hawna pharadra ipagi lanthum mayam ase lekai asida khangdaba mi leiti karamba ningol loibina yara oidabaki aina nusi hairuba matamda soidana yarakani aduna kanadi jenglo henbi yamna changkhonbi ing tappi ningol ama thiduna aigi oihongnaba haihongnaba tawshinbana pharani aina aningba apamba tawbada yade habinabasu leitringai sida inung sora matamne taramba nongso waraklabagumna lepkhre manglamba nongso ikairabagumna mangkhirame haujikti atiyada thaja mahakna thoklare thabalgi mangalna phingau khalle namu taibang miyoibana tungkhul tanakhraba ahing nongyaida lairembi kaya ama saphonglakle khundinnaba haurakle marak asida ngasidi ima ibema mangal chawbi tharaima ima su yawrami kaithel lairembi imaga hairang leirang chaminnaba chinminnaba tawrami khoimom lairembi ayamba tille kari numitno haibada ngasidi yamna phaba numit ama oirami ingagi mangani panba sagol sel numitni masinani khulgi kaithel machada lairembi kaya ama saphonglakliba kaithel lairembi imana lakliba ima mayam adubu tananaba napada lairang ama chinna yamna nungshiba sumhatpa ngamba khonjelda asumna hairaklami ngasi kawbano thaba mana chengjangdaba yaiphanongda kaithel lairembi aigi isaiko kaithel asida khoinau itaroi mayamna lakpibadi pai makhaina penjaidu nungsira ida nungolai kaithel lairembi aidi awa nungai taibangi pumnamaksu khangidu kaithel lairembi imagi wa tabada tharaima imado manak nakna changsinduna tapna hairami kaidawrage khoinau aduk pukning nungsiribaduba aikhoi mayam ama laklibase harau leisiba itagi kari watana karigi thawai nungaidribano hayo khoinau ita kari pendaba leirabage lairembi anigi matauda ireima imasu changsilakle aduga sanariba wari adu munna tarami kaithel lairembi imado tapna nungaitana taniklaba khonjelda makhatai taibang palbu sembiriba taibang mapuna taibang namu pumnamakna setnanaba chananaba khuding kaithel lairembi aigi inaktaki kaithelda pumnamak phanghanbi ita ibema thumleima ngareima hikubi yaikubi kayana puthokpa pochai sim sileima mahaki sintha oina taibang miyoibana kaithel lei yonduna lalaima itana nongmagi magi oiba sel piri awa maichak nungai yaifaba kaya ama tawhalli nungsidra pumnamakse khanjalurabadi marak asida aihakna thamoi soklibadi singel leiranga koloi minglen manabi laibak thibi imom thambalgi khanbada ahing matam khudingki mitlu pirangna chot khomlen tungkhul tanpham khangda thabum tara nawpuduna taibang kaithel ka halibadi pale mamagi khanbada mahakna kayagi matik wazariba hairakliba thamoi sokpa imagi wahai mawong matauda manakta lairiba lairemba pumnamakso kaptaba ngamdraduna mitlu pirang sintharami adubu tapna kaithel lairembi imabu themjinbiba oina ngasaidagi tumina wari taramba ireima imana tapna asumna hankatcharai ita imom adugidamak aduk warabani aikhoi mayam ama leirisidi aikhoi leiringai asida kari tawba yai karina phagani haibado tanasidana nahakna adumna tawraga aikhoi nungaiba haunadi ase haiduna ngaihak aduda thambalgi wari kari mateng pangsige kari tawsige haiduna lakliba mafam aduda leiriba lairembi lairemba pumnamak amata oina punsinduna wa tanarami wakhal khalami magi oiba phai khanba wakhalon kaya ama puthoktuna chungsinnaduna hotnarami asumna ngaihak khanba yaba khallaga konna thangda hikubi yaikubi imana asumna hairami lairembi mayam adubu tananaba mawongda itaroi mayam ai wafam amata haizage aina haigadoriba wase yaningde haiduna phai phatte haiduna habirakan aigi oibadudi ai haizage lairembi mayam adu makok nomi hoi haira otarage haibagum asitada wa makha taraklami imom oiribi thambal
Tasengnam kanada kari lan kidaba oirabadi yai hairiba posak ase mahaki mafamda sinarasi waraklaba mahaki punsi ase nungaiba oirasan kaithela rembi imana tapna khomi yai haiba taibang miyoiba amana yai paiba haibasi atang khoyum lai aikhoina pangpi da piba yaba nate adubu pirasi tasengna thambal mahakta mapa masak khanghodrabani masigi mathakta mama sanasu mapuroi babu setna khaina kiba matamdagi ngasi phawba ngamnanaba hotnari kanada karisu lan khidri aduna mama machagi mafamda yai ase pirasi thareima imana ita aihakna ujabada thambalbu pukliba mama sana hojik kanna ngamdaduna lei loidam thabom yamlaklaba mali masina amu kamdawribano masidi mahaki mapokta thoo haiduna thoklibani aina haiba ngamdi taibang semliba mapu mahaki kumhai yengsi kayam kuina asumna leiba haibado ahingi matamda asumna lairembi mayamado wa khanaba yaba khanaramlaga nongalamdai aduna mangkhirami magi oiba leifamda loina hanakhirami mathangi numita thambal yumgi kupnom pumbo hotnarami aduga kaithelda chatnanaba haiduna mahakna kaithelda chattuna makutna sajaba laifa dibi amadi ensang napi kaya ama yoludoini laisabi mahakna ikai iki thadoktuna kaithelda lakpa asida pukning thogai pibadi lairadana nukna bibana kongaini laikagi mau suning dabi kayana adubu mahak pumnamak usinade ayuk aduda mahaka piklingai dagi tinarakpi nureidi hobe amuk laklami aduga magi haunabi leptabi wangang chaksang aduda tawri matana chak thonglibadu yengduna hairi pedrong leptabida leitabagini nangna kaithel thoise aduga kaiginoba makhagi ini tombina alai sabina kaithel da ngan thoi ikai khangdabra khangde pakhang machana yomi kain kaino mayam ama haihori ai taba yam nungaite thambal nongmata ching chara amadi chaw haina thilakpa nate phaidi habideba othokpa midani makhoise matanu regi mawongda ngangliba wangang aduda karisu hena khandraba thambal mahakti phana asumang saudabida khumai phana khanba haibasina magidi tatnaba yadraba magul amani nure aidi kemta khandeda ngangningwa makhai ngangsasana moina matam mangba makhai aigi maramda ngangnaribado moina ibu kalak chei taklibani ai amana henkiba tari haiduna mi paiduna hairibani waraklaga tokchasani maduda onsinaduna khanabaduna hena ikai zakre lekai miya mamangda aigi izat mayengtai nurai tapta hoise phare ado nang kaithel thoktoi natro nangna hayeng yonanaba life dibido ai sabiramage ngasidi aisu thabak leite fisa kholda konduna thamba fisu sabaloi thokri imasu aina yengsinbiramage matagi wahaida ta sengna penje thamoida aduki matik harauje kayada laibak pharibano nuraibu mahaki chana jabi mata oina phangjabasi haina khalami aduna harauna khumlai adudi nure ai pochai pumba amata watana piramge imabusu yengbiramuko nangna sumaina tawbiramladi ngasidi pukning leidana kaithelda leiba ngaman noina khangdriba kaithelda chatlibani haiduna aina chalise tawphom khangmanate yumda masangamdaba imale hobani nane kari thoamdoino kari tawrangani khanbada yam waida aisu khangi adubo isu leitabani na nangi mateng tawninge haiduna hekta tawba ngamde aduna ngasi tawgena laisini phare adudi nangcha ising thonglibase loisalo ai imagi manakta lebiruge wari nga hak sarugeba asumna ngasidi thambal thabak pumba tapna wakhal tana loishinduna life divi sananaba machak pumba amata watana piramduna kaithelda thoknanaba tawri chatlamdai mikupta mamagi manakta laktuna harauba maithongda asumna haije ima ngasidi nurega leiramo nacha chacharukhige aduga ima nureina hayeng aina yonanaba laidido adusu sabini hairiba machagi harauba maithongda mama sanado maithong maka khajik lamje aduga tapna khumi hoi chalur ningthina chal kaithel yobaga ne kaithel lairembi imabu khurumba kawgu mahagna ima ichagi puk thakliba natrabadi ngasi ibani na hinglibase hinglamdabasu yai asumna thambal mamagi pautak adubu kokthakta haptuna nongmagi sintha pangthokpa kaithelomda laklami mahagna asum lakpada ngasidi thazadana masak matau phajaba napal khajik chawba chawrelgi naitom pokjaba macha ibungo hiyairel mahaka hek thengneido
Thambalgi phazaraba maithong ngaroi saban ngamjabi phibam ningdu yaina tariba samlang matauda midyang aduna thaiba ngamda chatlambadu leptuna hiairel yengduna lehawi ahanba ujaba amadi thengnaba oibana wai amatadi hairamde mitpham hongdana yengduna leiba nattana sonhawi tapna asumna onthokna ningthikhreda kanagi macha aidi amukta phau udrina asuk phazabadi pakhang yi thamoibo amuk khakta sumba ngambasibu karino misum leiwa pubibu oirija hais kadaidanu mahangna chatlibase kokta pukriba dubu kaithel haifet wakhalado khanjane hiairel maramdi uriba ase laisabini aduga chatkriba matau aduda thajadaduna khallibani haifet khallaga asumna amuk ngakchana na makha tarami kaithelda soidana oiramgani mahangna chatlibase laisabi mahakna kaithelda ikai iki thadokduna chatlaba kari marambu leiribano karibu yolibano aibu chatuna yengubana pharidrani chinglau hinbi mahakna kaithelda hais mana kaithelda ngalabadi khoimu kayadi soidana manakta leiramgani do kadomdagi humlakpano khangde hiaire lambi aduda wakhaladu haifet khalamduna prap kaithelomda laklami aduga kaithelda changdabi laptakna thambal mahakna tawriba adubu thawai tana yengjaduna lei thambalgi matau khuding mahaki thamoibu sumhatba manakta chingsinba oina thoklere tasengna somdana matai manau oiriba tharik amadi chawrel machana yumda leitringai ningai sangdanari mapuroibagi matauda pendraduna sauna hairi thari kharasu hakmali yenge haiduna yengbani miyoiba aikhoigi ijatpu selna leiba yabro ijat yawdraba punsidi hinglubagi kanaba leite moi baba nangi aran bali chat ado ai yaningde phana phatrabasu nacha pakhang pharabani wa ngangnabagi matam natte lekai mamangda ayamne kaijai ko tasengna chawrel sel pai haiduna aran bali chatpa huraluba oibana mahaki loina bina achumba hairakpa asida sauningna khomme hai mi na kalaktana pangai hairaga karigino nupi nangna thajariba migi wa lauribudu ha nangbu ai thajadrabo nangi kari watpage ai lei naning thungdaba kari lei ha karigino nangna aingonda nacha leitabagi tanja yengduna khanaba horisibo nupigi awabadi nupitana khangbani mawa mapuroibana aranba asoiba tawraga karamba nupina nungaibage nangna kari sutawdana mina hairakpa yaba nate masigi mathakta nachado pakhang pharabani ikaiduna nachagi mamangda ngangjibani ai hakane madugidam icha leitaba tanja yengduna chaibani phai ngasidi nacha halakpa ngaigi khangoidrado tharik mapuroibagi mafamda wahai kharasi sauna hairamduna imungda changkhirami tasengna laluraba chawreldi matha sana yumgi mangoladuda leihauri thambalbu kalakpa nungsidaba potpham thangnabi leimatondi pakhang macha mayamna thambalbu lumbadu ubada yamna saunginglami amadi pakhang macha mayam masung mamanabi kayana mabu nungsibiduna potchai leibiduna posit phabaduda kalakpana mangda tharami adubu mahaki mathak thongba thambalgi michangda lepi sakhi laibana mahak wa haiba ngamde mathanda taksi sonjaba nungda sauningba nattana sakhi thambalda momonaba maithongda tapna asumna hairai nang laklagane aise na khoida chatke tawrambani namado udaba kuire amukta unaruge haidun adune bema ine chatnanaba tawge nang inegi potse yengsalamuko thambal no fet tawduna khumi hoi ine yani nacha yengjaramge ngarang imada aina ngasi ine lakani haibadane harawmandana imado kapiba imagi matawduda aisunga hakapure nushibani da namado thambal awa nungai kaya ama thengnaduna laklabani nang hotnaba lepa yade namabu haraw nungaina thamnanaba hotnauko pharese ine numita jingaidane halaknaba mukta chatlugi yumdane matumda leiramgodobo natro nadene ngasidi lekaigi ita amaga leihobani adunani aina ngasi khara nungaina leirise phai ningthina pochai sing ase yolomuko ine chatlage sakhido wahai khara se hairamduna chatkhirami tangna phangba tanjani leimaton kalak chawbi mahakidi sakhi hek uba phangdre haibaga leiriba mayamadu nachungda hekta chaihorage haibagum chaitharai hai thambal angang tiknatana karino nangna tawribasibo ha kaithela sibo karigino nangna irang pu onthoklibadi yenge yaungna yengbani kharadi henmali laisabi nangna irang puradi kaithelda laoidaba khangedana aise
Chainingbana di loirabani. Adubu chaidrabani. Khara chairubada aise nangna phattabi tahalabani. Aina haijina braba. Nangoda yengduna leriba pakhang macha mayam siyung. Loiri amuk toiba. Laimaton mahaki wahaida khumbasu ngamjade yamna tonna leije. Adubu kaple tasengna mabukningda kaptuna asumna haije. Aishu ikaiba khagi. Adubu leitabagi pumna makna thaiduna laklibani. Pakhang macha singda aina nungsi ingit pikhibasu leite. Ai iralati masidi. Khara chairaga aduna kapsinagano. Ai yengindi. Khara chairubagi horendi ahal sabi aduna laklaga pau tamgudu erangani ne. Tamu ai saudi. Adubu aina chairise nasana khang. Nangna soiba thabak tawdana aina chaigedaba nate. Khangaba ikai khangdabi. Ase haiduna leimatondu leithokduna magi tawfam thokpa ama tawduna leirame. Thambaldi mamaido ikai manduna adumak lukthakre. Lukthaduna leikre. Magi matawdu ngasai makhai laptakna yengduna leiramba. Hiyairel tumina leiba ngamdraduna kaithelomda changaktuna Thambalgi potpham mamangda leptuna tapna. Pot kita leizageba. Asumna mi amana wa hairakpada Thambal lukthaduna leirambadagi tapna nongkhatuna mitlugi pirang adu taithokja tapna asema minok ama tamduna asumna hairaklami. Kayengsigibo. Ibungna leige haido karambano. Hiyairel laifadibi aduda khut thinduna sida leiriba laifadibi pumbase ai loina leizarage. Wahai aduda karino haibagom yengkhalak I Thambal. Hiyairel yenglakliba Thambalgi mityengi atra khangladuna tapna asengbani hairisi. Yaragadi pumnamak pibiro. Ataba selpham ado habiro. Ai pijaramagi. Onthokna ningthina khut haina sakre. Karidi upaile Thambal mina leige hairaklabanina mana purakpa laifadibi pumba Hiyairel le yolami. Masidagi hentoktuna ensang napi pumbasu leikhirami. Aduga asumna hairami aroiba oina. Koloi mingbu kari kaubagi. Onthokna ingtap khreda nujanangse. Thambal kawibung. Pantharamda Thambal ithak thakatuna mahaki mingbusu haidokre. Pakhang magi maphamda Hiyairel wa makha taramdana hankirami. Yonanaba purakpa pochai pumbana sitkrabada Thambal yamna haraurami. Aduna mahaki potpham adubu nganna loisile. Aduga sakhigi potphamda amu hairambagi matung inna phamtharami. Leimatondi khoidau thitpana loire. Thambalna tawthorakpa pumnamak pangsauda saungningi. Matamdi khanghaude yachanglakpa matam asida sakhisu halakle. Tanja aduda sakhigi potpham adu mina yomi kari matawna tawribase haina khalami. Thambaldi kuina leiramda yumda halakle. Mahakna halakpada nuraisu asumak makhoigi thabak loisinduna leiram. Ngasigi thawdok adugi matangda harauna mata nuregi manakta changsinduna paudom jarami. Tamdakliba wa aduda nurai mata Thambalbu laknarami. Is masak phajabi itani phajabasdagi hendoktana mingdusu Thambal hainaga koloire. Madudadi khoimu mayam asina nanakta ngarang bataba nidana. Masidi ngasigi numidangdi chakto aikhoida chakro aduga horina ithinbirageba. Asumna hainaduna mata anido harauna yumaduda leiminare. Aduga numidangi chak ising adu hotnaminai. Ngasidi Thambal yamna haraurami. Nakal amaromda Hiyairel Thambalda pungam ngaurami. Machana ungduna asumak tarang amada mangduna leibadu ubada nungaitraduna mama tharik adu changsilaktuna tapna asumna hairami. Icha thoiba. Hiyai. Haima. Nati. Nangbu kaidaurage. Nahan thege iman manadaba amagumna imana uba ngami. Kaidaurage ha. Ichage asiguma mai thongse imadi amukta udri. Hiyairel no fet tawduna mamada yengduna tapna hairami. Ima. Namu pamlabra. Ai yumsida yumgi yumpurembi purakpa yarabra. Nachana khoidajabi ama leire. Machagi wahaida harauna machada yengduna makha tarai. Haima. Imana ichada kok haidokpado nungaiti haiduna tawbani. Yare matam chap chare. Matam chaba haibado oire. Adubu kanano ichana pamluriba nupi macha adubo. Masak mataw mahenbi. Singe leiranga koloi minglen manabi. Naitom satbi. Thawna leibi Thambal ni ima. Thambal hairakpasida tharik haifet ningsingnaba hotnai. Mahak machana hairakliba Thambal haibasi khangbagumna tawi. Takre yamna toina. Haifet ningsinglaga kona thangda ningsingduna tapna hairai. Yayi adudi imasu yamna pamjai. Yum masigi mau oibadane yamna matik chare. Ichana phongdokpa ngamdrabasu imana mayumda chatuna. Mamada nachanupibu imau oizarage haiduna
hekta hairugi. Mamagi wahayda hiyairaldi yamna haraure, adubu mamabu mathada kunsinjay, penjare haibagumna. Matamdi khanghaude, numidangi matamni. Mata ibe manuraibu mayumda theluraga halakpagi lambida, khanghaudana churakpa nongna, khutta pairamba mairasu mutkirami. Adubu, thauna leibini, kanabusu nachungda yumlomda, khongthang adu yanglap thangduna laklami. Tanja aduda amamba lambi adu pungan nganduna lairami, aduga hanubi ama chatuna laibadu, Thambalgi mitna ure. Kaino, haigi mitmangda uribasibu. Kanagi ahalno, nonglaga sida chatliba. Aduga karigino mana, asuk mangal chauribadi. Karibu loinarakpano. Natragana, ima hoina hainaba khoyum lai oigadawribra. Ase khanduna ngaihak leptuna lairami. Mitmangda laptakna chatlamba ahal adu kamaina no khangde. Magi mamangda leplakle. Khangpre khangle masadu tawrakliba asida, mani. Uriba ahal asi kana amata nate, kaithel lairembi imani. Hainakibagi matung inna, minungsi chawbi, honaba kanjabi Thambalgi mafamda, Yaipiba laklibani. Yai haibasi achamba nate, tho'u haibada thokadawribani. Adubu, phattaba thabak taw haibadadi mathau panglamde, afaba lambida, sizinabadi yarami. Kaithel lairembi imana onba ahal aduna asumna hairami. Isu nupi, abokni isuda, wa khara haige haidun. Isubu lambi asida ngairamlibani. Nangbu, abok masa khangbrane. Thambal, mangak adu haiduna khangde haibagumna pakhum pirami. Mataw aduda, kaithel lairembi ima adu nokjay, aduga makhatai. Ai sinine. Kaithel lairembi haibado. Imana ahal oirabi mahaki saklon lauduna. Isubu ngairamlibani. Kadai. Khud ani lona duna yaro. Ngasidi isugi mafamda yai piramlagi. Aihangna piramba yai asina. Ngasidagi nangi awaba pumba kokpo oizaro. Thajadana thokliba thodok asina maram oiduna haraubaga nungaibaga punsinduna kaple. Aduga khanghaude, lambi aduda khuru kunthakiba, makhut ani adu lonaduna asumna haijarami. Ima, nachana soikiba lankiba kaya yaurabasu, imana apangma nachani khanduna ngakpiyo. Momon tawduna kaithel lairembi imana makhutta pairiba, yai adubu pirami. Aduga khanghaudana mangkhirami. Lairembi imana mangkhrabada, ngalamba adusu amamba onki. Aduna Thambal pantharamda hobe laktuna mamada wari pumba tami. Ngakpana loire mama mahaksu adubu wawa laubudi tawrudri. Tuminna laibakta tamlakpani khanduna lainarami. Mathangi numita tharik machagi apambadu ubiduna Thambal khoida laklami. Thambalbu makhoigi mamau oijarage haiduna. Laikai miyamna ijat laiba imungna asumna lakpada mama oiribi thariksu yamna harauduna machada hangduna luhongba adubo harauna ayaba pithoraklami. Asumna yai aduge thaujaldagi naduna lairamba sanasu haujikti haugatuna chatpa ngamni. Anaba haibadu laitre. Punsi haibasi kuba khunamni haibaduni. Nongma nungthilda nurai mata Thambalgi harauba nungaiba paw mayam asi tabada penjaraduna asumna haijarami. Ho Yaipubi Eta Thambal, nangi naraibaksidi kalak jaida. Isornaga thaujan biradana, nungaiba haibado oireko. Masidagi hendana nangdi, afaba, chung phiral jaba nupasu phangjari. Kayada laibak pharibano. Thambal, yai phangne haibasi kanada haidoktrabasu, mahaki awa nungai saruk yariba matadadi hairami. Asumna nongdambagi kumhaidagi hiyairel amadi Thambal punsili punsemduna, nungai yaifana, ingna chikna pankhirami. Amadi waduna ta lairaba sanasu machana piramba yaigi mangaldagi. Haujikte nungaina harauna leiba ngamkhirami.